Nyob rau lub sij hawm no tus hluas nkauj thiab Tuam nrog rau Tuam tus phooj ywg, lawv peb leeg no thiaj li tau mus lawm. Tom thawj lub sij hawm no yawg Vam Khais ho pom thiab paub txhua yam tag txog ntawm tus hluas nkauj no. Yawg Vam Khais no mas nws nyob ntawm tus dej, nws nyob rau ntu pem toj zog lawm. Tus hluas nkauj thiab Tuam thiab Tuam tus phooj ywg lawv no ces lawv ho nyob rau tus dej ntu nram hav zog. Ces yawg Vam Khais twb nyob pem ntsia pom lawv tiam sis mas lawv tsis pom yawg Vam Khais. Tiag tiag ntawm tus hluas nkauj no tsuas yog ib tug hluas nkauj nab xwb. Ces tus hluas nkauj thiab Tuam thiab Tuam tus phooj ywg lawv peb leeg no thiaj li tau mus lawm. Nyob rau ntawm yawg Vam Khais no mas nws yog tus poj niam pas tas muaj hnub nyoog thaj tsam 40 tawm xyoo ntawd tus txiv. Tus poj niam tau mus yos tshuaj nyob rau lub roob sab tod, ho yawg Vam Khais no mas ho los yos tshuaj nyob rau lub roob sab tom no. Ces yawg Vam Khais thiaj li tau pom Tuam thiab tus hluas nkauj lawv peb leeg no tau dhau kev mus lawm. Lawv peb leeg no lawv txawm mus mus ntev loo li ib xuab moos kev, ua li cas yeej mus tsis tshwm ib lub zos li. Ces Tuam txawm hais rau tus hluas nkauj no hais tias, Koj twb hais tias nej lub zos nyob ze ze xwb no, ua li cas peb twb los ntev loo lawm ua li cas tsis pom nej lub zos nyob rau qhov twg li? Tus hluas nkauj thiaj li rov qab tau teb rov qab rau Tuam hais tias, Mus twb yuav txog peb lub zos lawm os. Ces lawv tseem npaj ceev nrooj mus lawm. Ua li cas lawv mus mus cia li yuav mus rau tom ib lub pob tsuas loj loj cuag li, cia li yuav nkag rau hauv lub pob tsuas lawm. Tuam thiaj li rov qab tig rov qab noog rau tus hluas nkauj hais tias, Ua li cas yeej tsis txawj txog nej lub zos li? Tus hluas nkauj thiaj teb rau Tuam hais tias, Twb yuav txog txog tes li lawm, peb nkag ntawm lub qhov tsua no rau sab tod, ces peb lub zos twb nyob rau sab tod lawm. Ho nce ib lub roob ntawd ntxees sab nraud ces muaj ib lub zos nyob sab nraud thiab. Ces lawv pab no tseem npaj ceev nrooj nkag rau hauv lub qhov tsua. Hauv lub qhov tsua hauv yog ib lub qhov tsua uas tsaus tsis tsawv, tiam sis kuj mus kev tau thiab nws kuj tsis tsaus heev heev cuag li. Lawv mus mus ua li cas txawm mus ntsib plaub tug txiv neej yawg hnav tsoos tsho liab liab ib yam tus hluas nkauj no kiag. Plaub tug txiv neej ntawd thiaj li hais rau tus hluas nkauj hais tias, Ua li cas koj ho coj tau ob tug neeg txawv txawv ko los hauv peb lub vaj lub tsev no? Tus hluas nkauj hnav lub tsho liab thiaj li tau teb rau plaub tug txiv neej hnav tsho liab ntawd hais tias, Twb yog kuv pom nej coj tau ob tug ntxhais zoo ib yam ob tug txiv neej no, es kuv thiaj li coj ob tug txiv neej no los xwb. Tus txiv neej yawg hnav lub tsho liab liab thiaj li hais tsiv loo rau tus hluas nkauj hnav lub tsho liab liab hais tias, Koj yuav ua dab tsi ua li cas koj tsis qhia peb li? Tos peb paub xwb koj twb coj tau ob tug neeg ko los txog lawm. Koj tsis ntshai tsam txiv paub txiv rau txim hnyav rau koj los? Tus hluas nkauj thiaj li hais tias, Kuv twb tsis nco qab xav txog tej ko li os, kuv twb coj tau nkawd los lawm. Txawm li cas los ob tug poj niam uas nej coj los ua ntej thiab ob tug txiv neej no lawv twb yog tib hom neeg xwb. Nyob kiag rau lub sij hawm ntawd xwb, Tuam thiab Xauv nkawd tseem ntsia mus pom ob tug hluas nkauj muaj hnub nyoog thaj tsam 16 17 xyoo ib yam tus hluas nkauj hnav lub tsho liab liab thiab. Ob tug hluas nkauj ntawd ntsia dheev pom Tuam thiab Xauv nkawd. Ob tug hluas nkauj ntawd cia li zaum nrho hauv av quaj li quaj lawm xwb. Ob tug hluas nkauj thiaj li hais rau Tuam nkawd hais tias, Ob tug nus, neb yog tuaj mus dab tsi os? Thov neb pab wb thiab, wb tsis xav nyob rau hauv thaj chaw no li lawm. Tuam nkawd thiaj li ntsia ntsia ob tug hluas nkauj no tag nrho xwb. Tuam thiaj li teb rov qab rau ob tug hluas nkauj ntawd hais tias, Yog vim li cas neb yuav quaj heev ua luaj, thiab neb hais tias neb tsis xav nyob rau hauv thaj chaw no li lawm? Qhov tseeb yog vim li cas neb qhia rau wb, yog wb pab tau wb mam li pab neb. Ob tug hluas nkauj ntawd thiaj li hais rau Tuam nkawd hais tias, Wb tsis paub hais tias yog vim li cas li lawm. Hnub i kuv thiab kuv tus niam hluas no wb tuaj mus rau pem peb daim teb nplej, wb tuaj mus saib teb nplej pem. Hnub ntawd ces ntuj los los nag cuag li, Kuv thiab kuv tus niam hluas wb tau mus de tau ib co dib coj los txog hauv tsev teb. Wb txawm los noj su, wb nyuam qhuav noj tag ob lub dib xwb, zoo li ntuj los los nag ces wb txawm pw lawm. Ua li cas tau wb tsim los xwb, wb twb los nyob rau hauv lub qhov tsua no thaum twg. Tiam sis ua ntej thaum wb tsim los ntawd no mas, wb yeej tsis paub dab tsi li lawm. Ces wb cia li los nyob tau hauv lub qhov tsua no, ces txawm pom plaub tug txiv neej yawg hnav tsoos tsho liab liab nyob ntawm ko. Wb tsis paub tias yog vim li cas li. Wb thiaj li noog rau lawv hais tias qhov no yog qhov twg, thiab lawv yog leej twg, thov kom lawv rov qab coj wb xa wb mus vaj mus tsev. Tab sis lawv yeej tsis kam wb mus li. Wb khiav thaum twg ces lawv yeej caum ntes xwb. Ces thov neb pab wb kom dim tau hauv lub qhov tsua no mus thiab. Wb twb nco tsis meej lawm hais tias wb twb tuaj rau qhov no tau pes tsawg hnub pes tsawg hmo lawm. Tsam wb niam thiab wb txiv nyob tom tsev txhawj txhawj txog wb, thov neb pab wb tawm ntawm teb chaws no mus thiab. Nyob rau lub sij hawm no, Tuam thiaj li tau hais kiag rau plaub tug txiv neej yawg hnav tsho liab liab hais tias, yog vim li cas nej ho ntes ob tug hluas nkauj no coj los rau hauv lub qhov tsua no? Nej yog leej twg tiag thiab nej xav tau dab tsi? Plaub tug txiv neej yawg hnav tsho liab liab ntawd muaj ib tug thiaj li hais kiag rau Tuam nkawd hais tias, qhov zoo tshaj plaws neb cia li tawm hauv no mus kom ceev li ceev xwb. Neb kav tsij ua yam li hais tias tsis paub plaub dab tsi li xwb ces tag. Yog hais tias neb tseem heev ntau ces tej zaum neb yuav tsis muaj txoj hmoo tawm tau hauv thaj chaw no mus ib yam nkaus li thiab. Tuam thiaj li tau teb rov qab rau plaub tug txiv neej yawg hnav tsho liab liab ntawd hais tias, yog hais tias npaum li cas los nej tsis qhia qhov tseeb los lawm. Yog hais tias kuv pab tsis tau ob tug hluas nkauj no, kuv thiab kuv tus phooj ywg wb yeej tsis nyoo tawm hauv lub qhov tsua no mus ib yam nkaus thiab. Lawv plaub tsib leeg no sib tham ntev loo, koj los npau taws kuv los npau taws lawm thiab. Nyob rau lub sij hawm no, Tuam nkawd hais npaum li cas los plaub tug txiv neej yawg hnav tsho liab yeej tsis kam tso ob tug hluas nkauj nrog rau Tuam lawv mus yam yooj yooj yim li lawm. Tuam nkawd los kub lawm thiab, ces Tuam tus phooj ywg thiaj li ceev nrooj dhia tom no mus nrog plaub tug txiv neej yawg hnav tsho liab ntawd sib ntaus. Lawv sib ntaus zoj ntev loo li kaum tawm nas this xwb, ua li cas Tuam thiab Tuam tus phooj ywg nkawd ntaus npaum li cas los yeej ntaus tsis tau plaub tug txiv neej yawg hnav tsho liab ntawd kiag li. Nyuam qhuav sib ntaus ntev zoj ib me pliag xwb, ua li cas Tuam nkawd yeej ntaus tsis laib plaub tug ntawd li. Plaub tug ntawd txawm muab Tuam nkawd ntaus vau rau av tag nrho. Tuam thiaj li tau nrog tus hnav lub tsho liab liab muaj hwj txwv tswm tsawv ntawd, nkawd sib ntaus ntev loo ua li cas ntaus ntaus ib me ntsis, ces tus hnav lub tsho liab liab ntawd cia li tib nqib Tuam cia li vau hlo rau av lawm. Tuam mas rov qab phoj phoj tus kheej sawv hauv los txog, ua li cas Tuam ntsia Tuam tus phooj ywg, ob tug muab Tuam tus phooj ywg tuav, ho ib tug ces ntaus tas zog xwb. Nyob rau lub sij hawm no, Tuam tus phooj ywg qhov ncauj qhov ntswg cov los ntshav liab pes vog lawm xwb. Tuam saib zoj tsis tau lawm, Tuam thiaj li dhia ceev li ceev tom no mus phoom ob tug vau hlo, ho Tuam thiaj li tib nrig ib tug ntxeev hlo. Tuam thiab tus phooj ywg sab dhau lawm ob leeg cia li vau hlo rau hauv av. Nyob kiag rau lub sij hawm ntawd xwb, tus txiv neej yawg hnav lub tsho liab liab ua kiag khawv koob rau nws ob sab tes, tsa loo ob sab tes, muaj ob lub pob zeb loj nkaus taub hau ya loo txij nkaus xub pwg. Nws sab tes tib fiav lub pob zeb ya plho mus rau tom Tuam thiab Tuam tus phooj ywg nkawd. Ua li cas lub pob zeb ya plho mus teb nyuam qhuav yuav los raug Tuam nkawd xwb, ua li cas lub pob zeb ntawd cia li tawg tag. Tos nco xwb plaub tug txiv neej yawg hnav lub tsho liab liab no cia li pw pawg lug hauv av. Ua li cas lawv mam li ua tib zoo ntsia, ua li cas muaj ib tug yawg laus plaub hau dawb dawb muaj hwj txwv kom nyo ntev tswm tsawv. Nws sab tes mas muaj ib yam dab tsi liab liab cig nra iab xwb. Nyob rau lub sij hawm no, tus no ces tsis yog leej twg kiag li, Tus no ces txawm yog yawg Vam Khais. Vim yawg Vam Khais paub thiab pom txhua yam tag lawm, yawg Vam Khais thiaj li npaj ceev nrooj caum ob tug tub hluas no qab tuaj. Ces pho dis yawg Vam Khais ho tuaj pom qhov teeb meem no, yawg Vam Khais thiaj li tuaj pab tau ob tug tub hluas no thiab nrog rau ob tug hluas nkauj. Nyob rau lub sij hawm no kiag xwb tus tub hluas hnav lub tsho liab liab rov qab maj mam phoj phoj tus kheej sawv kiag hauv los.